I sometimes wanna fly away and dance to the rhythm of the night. I sometimes wanna fly away and sing to the rhythm of the night. Basibiza ngamagama, yeah. Basibiza ngamagama, yeah. And I sometimes wanna fly away and dance to the rhythm of the night. I sometimes wanna fly away and What's happening today? Sorry to do this to you. Ya, basifaka lana kuthiwa i-vaccine. Faka i-vaccine. I don't know uzawuphelela phi. Mna bendi-right. Ndiyazi ke ngokuba nawe zazawungena into engazaziyo. Into endiyaziyo bendishapha. Laa gap yam besiphela. Masibone ke. Ndoluka okwesibini ke ngoku cacile. And nenaliti nandivani nayo. Khala ngathi bathi ngotsotsi, abaninzi bayakhala ngathi bathi ngotsotsi, azange ngixole kangaka engiphume eMdantsane, azange ngixole kangaka engikhule eMdantsane. Amaxesha amaninzi mama ebabuzisa. Hayi, mazawumele. Hayi, ye. Asiyifuni naliti ingxaki. Uyandoyikisa wesixhosa sebekhona abalilileyo. Hey. Ayinayo hayi. Eh. Iyashota la. Hey. That's where we're going. Yo, I wanted to get it over and done with. I was hoping I can. I hope. Zinto zamampela ezi people. I hope. Thixo hamba nami. Bayakhala ngathi bathi ngotsotsi, abaninzi bayakhala ngathi bathi. What happened? Sendikhulule imaski nje sendimnandi mna, sendimnandi yabo, ndivaccinatile, sendimnandi yabo, besendiqonda uba xa ndisiza esibhedlele ndizawuza ngedentist yabo, i-next naliti endizayihlaba yabo izabe ilapha yabo, but no, akho need yamaski, igap ingaphandle ngo-dose one yabo, ndiyabangena, sizawukwazi utravelisha ke thina ke yabo, amagrotmana over 35, yabo, xa ndithi 35 ke kubikho right, amagrotmana amadala friendini ya, kuqalwa ngedyani, qalwa ngamadyani, sidansi grand ya, akasahleki takalana. Ngixole kangaka engikhule eMdantsane, abaninzi bayakhala.